Ah, Rapunzel, cosa ci sei maretta? Senti, se ti usi la sveglia, se credi che ti diventi una mulla. Ah, sen se kun SMS laina vetää. Nyt mä kyllä nuore vere laina vetää. Ohohoho, kai hyvä. Koreti vaan koreti. Mä tiedän, että kuski siinä olema peab. Aa, sehän se onkin. Kohalik pordu. Sitten on ne koht. Just sulle. Ma ei taha, et keegi sul seal türaga silma torkaks. Ei noh, vahel võib otsa peale saada. Sa saad suu... Kuulge, see naine pole kunagi sinna naha lisanud. Vah, ma tellisin litsid. Meil on oma. Minu prostit, kes tellis? No kurat, ma kepin neil ajalt kas või paupedi! Ei, ei, praegu ei võta suhu. Mul on püksis siuke Amazonas! Aga ma nii väga oleks ju tahtnud.